Akari ba Runyange Nyaki East Ruari ni bethirite baikekaro na atongeria bo aria MCA Kinyua Muna, DCC na machibu, abisa ba rui ba kambuni ya Tana na kinya mubunge wa Rahim Daud, gikaro kiria bethirite bakiariria sewage iria itite na mbere wakwa ndene ya ntere iu. Akari baa ni baranite na murandi uyu na kayu kamwe, na aria bakuua ni bakwenda yuthamwe na bareterwa murandi ungi untu bura MCA wao akugwatanira nabo. Kiri Rahim, na ugwite kiri ciumia biili biiyite atiira maabisa ba ugima bwa mwiri na barera nibo nema bakwithira bekinya antune u kuthuja kwethirwa sewage iu nibatire kwithira iri antune u kana itibati. Mutugi Kare aina ripoti ii. Muthenya jwa narua akari ba Rwanyange kuuma Nyaki East gicigo mbunge kia North Imenti nibo ukari na gikaro na mubunge wa Rahim Daud, MCA wa itura ri Kinyua Muna, DCC na machibu amwe na abisa ba kuuma kiri kambuni ya ruji ya Tana, bari na mwoto jwa kwariria murandi jwa sewage jwa jwambiritwe itura ri jutengeri kigina kia bilioni 1. Aria akari ba uku bakiaria bonene bakiregana na murandi juu, bakiuga batikwenda sewage nturene iji. Sewage iliwekwa pale illegally. Kwa maana watu wa Rwanyange hawakujua. Guti u umbira gintu kia ruko twanenkerua gikenamania na ruuji rwetu tukanyunyaga, aana betu, undi ntindiri, lakini aana betu ba miscarriage, ntinda nkamatite aana mbitithiretie wa mutindwa, ntinda ng'ombe ciakwa cietu ikirita tujou nontu bwa kuinyangirua ruuji. Hatutaki. Mnatuletea kinyesi cha wanadamu kutoka juu. Sisi hatutatumia. We shall never use that thing. Tuko against na tunasema hii murandi ifanyiwe reallocation from where it is. Sewerage yao iko juu, sisi tuko chini. Mnatarajia mtu aiende wapi? Tunakubaliana ijengwe ama isijengwe? Tunakubaliana ijengwe ama isijengwe? MCA Muna nagwete akari ba mbaru, akiuga kinya we atikwenda murandi juu iturene ri, akiuga gitumi kinene antune au ruuji ni rumaga nthi na sewage itikubwirwa. Kuna kitu inaitwa land prices. Hakuna mtu hii Kenya hataki kuuza shamba yake na pesa mzuri. Na hii project ikiendelea, mashamba hii area itashuka nini? Itashuka bei. Na area zingine wanaomba technical institutions na zingine za serikali institution mzuri. So it will be unfortunate, Rwanyange hawana institution ya serikali, lakini ile wanaletewa ya kwanza institution inaitwa sewage. It will be very, very unfortunate. Akari ba nkuruki bakiuria ni mbiongwa bomba gutetheka kuuma na murandi juu, abisa kuuma kiri kambuni ya Tana ari na macokio jaja. Sisi tuko sawa kushare with the community. Wanasemanga 600 meters both side, usambazaji wa maji masafi kutoka kwa MEWAS. Kuna barabara pale venye ilikuwa originally ilikuwa imepitia ndani mahali tumejenga, ikawekwa kando kidogo, na that one itakuwa improved vizuri. Kutoka tumetoka Embu, Kirinyaga, all the way to hapa neighboring Chogoria, tumefanya the same. Ni classroom moja moja. Rahim naugite mbere ya biumia biiri bithira, bakareta abisa ba ugima bwa mwiri, na barera gutega na kuthuja kethira murandi juu ni jukubatara antune au, na gukeja kwithira jutikubatara, bagacokia riboti kiri thirikari nene, na kethira sewage iji itina mothuku, batina bungi bwa kuthithia no igita na mbere gwakwa, akiuga gitumi kigina ni gitumiri antune au, na thirikari itina mbeca cia kwambiria mirandi imieru, tiga aki kwambia kuthirikiria mirandi iria yambiritwe. Within 2 weeks, tupate hawa experts wale wako wa health ama NEMA wakuje hapa tumalize hii maneno. Tumekubaliana? Kama ni mbaya, tumueleze rais, haitakuwa, ndio tujue. Kama ni sawa, hatuna budi ya kukataa. Kama ni mbaya, tutamweleza rais. Na kama experts wakisema ni sawa, then there is no reason to object. Na muthiene kiri Rahim naugite agajukia bamwe ba akari abaikie kiri kaunti ya Nyeri, bone na bathome itura riria riri na sewage uria rikaraga. Mi niko tayari kuwachukua. Sasa, unajua, msiseme hamtaki shauri ya maneno ati kukataa kabisa. Lazima mjue, tuende tuangalie kama ni sawa ama sio sawa. Kama sio sawa, mi niko na nyinyi. Kuuma Nyaki East, gicigo mbunge kia North Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.